Hai lagra jotono dipor kaham. Ayang musuk khai tong phai. Arai charwani yang gana o bwsai tong phai ta. Musuk bo erjaya kho. Kuching ma jamani. Tei mangnwi dega bwsa tongrok pai bini yang dega bwsa rok phai beliya. Habrwng thang phai soi ni di dur jam jam khe manai phai bai ni. Oro ma kha sing tei mangnwi tong kha dega bwsa bwsa. Omo khe ani para dikni omo khe bolong buchuk, bolong buchuk. Yang twi buchuk hata, yang twi ba. Yang haphale kisa le naithothok no. Bisi konang ya. Yang khe bwskang. Labar hathai yang 2 nong ni labar, rabar ta khada. Nei yang. Yang sing parang hatta. Lagrak dipor jorani radio si marok ranai. Tabo dipor chok chok, time kitna hai naigra 1:25 bui tongkha. Sar sa radio roi nok se ma thang phinai khe sari khe nai ma char phai nai ka mwrwgwi borok bo. Waisa twi rok khaui sema bai wngya. Waisa tha sewa nang. Gan tana rok ma chanai rwchapmung rok bo swrwngjaya. Aluk moso chajak twi bwsa tong tholiya gan rok ani sut phaiya. Current kwrwi hai. Gan rok rok tamo hai sele swngsa swng tong si waisa. Ma rw sinai ka tang khainai bo si ani le. Lograng le rwngya si do. Le rwngjaya hai. Agaro tai khe tamo ba saiching tong thai aphuru. Oi, saiching tong thai saiching ma rw grana. Aya, rwchapmung rok pok bai bela ka, hai khe si mela bele. Rw nai de rw ya, rw si uansuk tong sio, kwbwi rwng ya kho ba. Omo chance ma khe si bo bo mela rok bo rw manai. Hinkhe rw maya wng nai. Chaya rwng khe naka do kwle rwng ya si. Rwngjaya no ni rw haino normal ja. Volume no kom wng thanai siya. Volume kom thangkhe kwrwi kha hai se. Tamo jani narwk jangma hai sing se ble. Mani nono ani khapang kobor chawi thango. Sai chuchu chung nono ma wansugwi ang tongo. Manwi nono ani khapang kobor chawi thango. Sai chuchu chung nono ma wansugwi ang tongo. Logi nwng rwya khe kwmai thangkhamu, khano nwng methemya khe kobor wngkhamu. Imango mukthango nono lobsa mang tongo. Swijakha kwpalo nwng bai ani kothoma. Imango mukthango nono lobsa mang tongo. Swijakha kwpalo nwng bai ani kothoma, ani kha swbaiwi nwng ta kwlangdi. Thwiya sak nwng ani wngnani swmai ridi. Manwi nono ani khapang kobor chawi thango. Saichu chuchu nono ma wansugwi ang tongo. Thwiya sakno nwng baino halo manjui thangnai. Mami sampili nini wngwi tongnai nini loge ang. Nwng tongwi se ang kwthang tongo, nangya tei mungsa phano. Manwi ang nono langmao manbai kha bebakno. Manwi nono ani khapang kobor chawi thango. Saichu chuchu nono ma wansugwi ang tongo. Manwi nono ani khapang kobor chawi thango. Saichu chuchu nono ma wansugwi ang tongo. Khorang nono rihoro kichigwi, khorang nono rihoro, khorang nono rihoro kichigwi, khorang nono rihoro. Bwkha mo ani rwjagwi no thangkha, nini o naithok gorom bai. Bwkha mo ani rwjagwi no thangkha, nini o naithok gorom bai. Khapang khorang nono rihoro kichigwi, khorang nono rihoro, khorang nono rihoro kichigwi, khorang nono rihoro.